Croeso i Tir a Môr, yn cyflwyno'r amgylchedd naturiol Cymru i'ch ystafell ddosbarth. Bydd gweithio trwy'r gweithgareddau hyn yn mynd â chi a'ch dosbarth a daith o'r gopau mynyddoedd uchaf Cymru, drwy rosdiroedd, tiroedd amaethyddol, coetiroedd, a'r hyd ceuneintydd ucheldirol serth, i lawr rhaeadrau, i drodau llydan, ac allan i'r abereroedd a'r môr lluniau, ac ymhellach oddi ar ynysoedd anghygol Cymru. Ceir llyfryn ar gyfer 3 phwnc eang, sef Tir, Afon a Môr, ac yna cant ei dadansoddi ymhellach mewn meysydd ffocws. Mae yna gyflwyniad a phwyntiau ymchwil pellach ar gyfer pob pwnc mwyn helpu i wneud y dasg o gynlluniau gwersi yn syml, ac i'ch helpu i ymestyn y gwersi yn ddibynnu y diddordebau eich dosbarth. Awn ni edrych i mewn i'r pecyn a rhai weithgareddau sydd yno. Gall yr olwyn dŵr gael ei ddefnyddio i ddisgrifio y gylched dŵr. Mae'r gylched yn gychwyn wrth i belydra'r haul anweddu'r dŵr o'r casgliad dŵr. Mi fydd o wedyn yn ffurfio cymyla yn yr awyr drwy gydwysiad, a mi fydd o'n disgyn i lawr o'r cymyla drwy ddywodiad. Mi fydd o wedyn yn gweithio i ffordd drwy'r tir a drwy'r sianeli o fewn y tir gan orffan yn yr afon, ac yna mi fydd o'n llifo i'r môr gan gasglu eto. Mi fydd y broses yma yn ailadrodd. Pwrpas y weithgaredd yma ydy mwyn dangos sut mae anweddu yn digwydd tu allan yn yr amgylchedd. Mwyn yr arbrawf yma, mi fyddwn ni angen dŵr, halen, cwpan mwyn cymysgu, lliw bwyd glas a sosar. Felly, i gychwyn, da ni'n dilchdi dŵr i fewn. A rhaid tua 2 lwydd o halen. Gymysgu fo'n dda. Dyna, rhaid dropyn neu 2 o liw bwyd glas. Fydd y lliw bwyd glas yn ein galluogi ni i allu gweld yr halen ar ôl iddo fo droi yn grisiala. Nesaf, da ni angen ei dollti ar y plat mwyn creu arwynebedd mawr mwyn i'r anweddu allu digwydd. Felly, mae angen gwneud hyn 2 gwaith a gosod y platiau mewn lleoliadau gwahanol. Mi allwch chi i gosod nhw o dan yr haul, yn y cysgod, neu mewn lle cynnas i fewn wrth ochr y radiator. Ar ôl 2 i 4 diwrnod, mi fedrwch chi ddechrau gweld sut mae'r tymheredd yn cael effaith ar yr anweddu. Mi lasa yr dŵr anweddu yn gynt, neu mi lasa fo gymryd mwy o amser, felly gallwch chi weld ar ôl gwneud yr arbrawf. Am fwy o wybodaeth am ardal cadwraeth arbennig Pecyn a'r Sarnau ac unrhyw brosiectau sydd ar y gweill, ewch i'n gwefan neu ein tudalennau cymdeithasol.